Nun sbaglià cu 'e parole e cerca 'e me sentì Proprio chella guagliona ca sta 'nzieme a te Sta pazzianno cu 'o core e 'e sentimente tuoje Cuntannoce 'e bucie Cuntannoce 'e bucie, Andrea. Tu cuntannoce 'e bucie. Po' essere overo, no, nun po' fernì 'Stu mumento difficile Questa cosa Anthony, Anthony, comm'è sta strofa? A to livello io nun facesse cchiù niente mo accussì 'a seconda pure Ma eh. è divisa è 'a seconda. Totò ma è uguale a come? A me è dimezzata però. La seconda È è una dimezzata, strofa tutti e Nun due. facesse mai niente Vai, pe fa visto la chi l'ha. Porto 'o stesso Oricchione cognome. No, no, la seconda strofa è tu si 'o normale e chillo 'o ricchione. O cornuto, no O ricchione. cornuto, Eh eh. scusi, io nun facesse mai niente.